بسم الله الرحمن الرحيم. Ткъа хӀинца цигаьрка узучуьнга боху ас: хӀай цигаьрка узург, АллахӀега тоба де тховссехь. Цул тӀаьхьа кхин оза а ма оза и. Цигаьркан ботт хьайн киснахь елахь а, ара а валий, когашца хьашший дӀаяккха и. ЧӀогӀа чӀагӀо а е, кхин айхьа и цкъа а цкъа озур яц алий. ХӀунда аьлча цигаьрка озар хьарам долун дела, Дала хьанал ца йина и, я магийна яц и, зе деш ю и, хьекъална а, динна а, дегӀана а, иштта дерриг а хьан сийна а. Ва хӀара хьехам шайна дӀахазнарш, дӀакхачабе и шайн вежаршка а, ислам динехь цигаьрка озар бохург данне дац алий. Цигаьрка оьзучун марха духуш ду. Къа латош, къа латош, къа латош ву и. ХӀара дӀахезначарах цигаьрка узуш цхьаъ а ма висийла, ткъа нагахь висахь, уьш тилла а жехӀил нах а бу, Ӏарбой хуьлийла уьш я Ӏарбой боцурш хуьлийла. Мединатехь цхьаьна уьйзу цара цигаьрка. Дала вай лардойла цунах. Цхьаболу зударий цхьаьна лаьцна цу балано, АллахӀа лардойла вай. Иза, и царна ца йовзарна ду. Амма шайна и ма-ярра йовзахьара, валлахӀи, цкъаллигора цкъа озур ма яцара цара и. Вай хьалха а билгалдира, цигаьрка озаро дегӀан зе до аьлла, ткъа дегӀан зе мел деш долу хӀума хьарам ду. Цигаьрка озаро хьекъална а зе до, ткъа хьекъална зе мел деш долу хӀума хьарам ду. Цигаьрка озаро хьуна аьтто а, аьрро а агӀор долчу маликашна зе до хьуна. Ма декъаза стаг хила веза-кх аьтто а, аьрро а агӀор долчу маликашна юьхь-дуьхьал кӀур беттарг.